Mais ثاني vous avez été piégé سي حناشي كي رحت للمروك. Vous avez été piégé aussi par vos proches, la direction تاعك. هذوك c'est pas des proches. C'est اللي عاونتهم avant، كنت عاونتهم avant. كنت ماشي كنعاونهم، كاع فاتوا داو الدراهم كلش، بصح j'avais confiance en une seule personne، مالك ازلاف. هو c'est la pourriture du club. ملي جا يا لطيف، ال club قرب يهبط. Chute libre. Il est entrepreneur، il est entrepreneur ويكذب. مثلا فاش يكذب؟ يكذب parce que انايا على بالي واش كاين، على بالي واش كاين دراهم بيناتنا، على بالي واش كاين دراهم اللي عطاو له la banque، وكذب. Il a menti. Il a mis 200, 2 milliards alors qu'il a mis 500 millions. Ils me l'ont répété, il est en France. Est-ce que vous êtes حسيت باللي خدعوك سي حناشي؟ انا C'est-à-dire c'était un complot contre Hannachi. C'est un complot, c'est sûr. Mais الحمد لله, maintenant, je préfère qu'ils m'ont fait un complot ولا comme كيما بكري نوليو حباب و mais je leur ai tout fermé les portes كاع تاع ال club.